Şehzade Yiğit kendisine bir de utanmadan Keykavus adını layık görmüş. Kendini Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olarak tasvir eder. Şirktir bu. Şirktir. Yine haklı çıktım. Keşke haklı çıkmayaydım. Ama çıktım. Ola ki bir haber alırsınız. Derhal bana bildireceksiniz. Gayrı ok yaydan çıkmıştır. Akacak kan damarda durmayacaktır. Unutmayın. Bu işe bulaşan herkes Şehzade Yiğit'le aynı kaderi paylaşacaktır. Emir Saadettin. Sen merak etmeyesin Sungur Tekin Bey. Herhalde Ertuğrul devlete olan sadakatini hatırlar. Lakin Halime Sultan'a olan sevgisi var. Zaafa düşmesinden korkarım. Sultanımız da böyle düşünmüş olmalı. Şehzade Yiğit'i öldürmen için sana vazife vermiştir. Bu mektubu bana yazmış. Lakin okumanda bir beis görmem. Okuyasın. Sultan Alaaddin gelmeden bu meseleyi halletmemiz lazım. Şehzade Yiğit'in kellesi tez vakitte sultana götürülmeli. Yoksa nice insan ölecek. Bilesin, kapım sana her daim açık. Allah yardımcımız olsun. Emir Hazretleri, Ertuğrul abim Yiğit'i severdi. Eğer sizi kıracak sözler ettiyse onu bağışlayasınız. Merak etmeyesin Dündar. Her şeyden haberim var. Sizler kayıların geleceğisiniz. Allah'a emanet olun. Emir Hazretleri. Kılıcımı çekip o iti ortadan ikiye bölmemek için kendimi zor tuttum Ertuğrul. Obam olmasa, sizler olmasanız leşiyle obamı şenlendirirdim. Onun da vakti gelecek Tuğtekin Bey. Er ya da geç onun da vakti gelecek. Ya Sungur Tekin Emir'in sözlerine fazlasıyla itimat eder. Köpek dişlerini geçirmeden gerçeği görmeyeceği belli. Tuğtekin Bey, senin de müsaaden olursa Yiğit'i bulmak için derhal